Halo guys, jumpa lagi guys di video kita yang kali ini guys. Bang Ibas lagi makan guys sama temannya. Ikuti sampai habis guys ya videonya. Ini dalam rangka apa nih Bang Ibas kok makannya bareng gini? Mesra betul. Jangan malu deh. Tapi doa buka puasa bang ini. Waktu itu ada makan. Bang Ibas, tak mau komen Bang Ibas. Pedas. Apa? Pedas. Pedas. Mau diambilkan air minum tak? Kayaknya aja. Udah berapa bulan kumis Bang Ibas tadi itu bro? Besok baju kok. Bang Ibas mau diambilkan air minum tak? Ayah. Kenapa Bang Ibas? Ini ada. Ambil air minum air. Ambil ya. Undang selera nih Bang Ibas makannya. Tengok guys. Tengok guys sampai berkeringat nih guys. Oh keringat guys. Itu keringat nyuci ketakutan yang belakang. Ini keringat makan atau keringat mana nih guys? Suatu pindah ke dalam nyuci tadi bro. Pindah ke dalam tak mau nyuci. Mana tadi? Rekam. Dapat di mana ini? Bola dah mulai. Ya Tiban, gagal. Umpama ada yang tempat duduk bangga hilang apa mana? Adik kau cara aku. Dia kami kan balik masa. Itu udah niat dari kau. Jangan kebama. Itu udah niat. Nih guys, pemenangnya guys sudah kelihatan. Ini masih banyak nih. Guys, tengok guys, kalian Bang Ibas guys, masuk ke cooker. Jangan. Tengok dulu pas tak? Yang mana buka dulu nih? Mari, ya. Apa Bang Ibas? Terung. Terung. Lauknya terung PS apa Bang Ibas? Terung Ikan. versus ikan. Kan. Adek nih tak ada terungnya Bang Ibas. Udah habis terung dia. Gila. Dia nengok kan. Terung. Moyung. Banyak kakap, banyak kap, banyak kakap. Sudah kakap, yang dah kakap. Sudah kakap. Guys, inilah guys. Nanti dia mau nambah lagi. Bulat tuh babi.